Абар ацаха ҟаԥшь хырҵәеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Аԥсны иҟоу аерманцәа рхеилак ахантәаҩы Алик Минасиани. Ари ахҭыс еизнагеит ауаа рацәаҩны, ҩеибашьрак рфырхацәа. Еиԥшым аамҭақәа рзы ашьакаҭәара аанкылара иазықәԥоз, гәымшәарыла иҭахаз Гәымсҭаа ирызкуп амемориалтә комплекс. Иара аҭоурыхтә хҭысқәеи аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рфырхаҵареи аршаҳаҭуеит. Открытие данного мемориального комплекса является возможностью ещё раз увековечить память героев, подчеркнуть преемственность поколений, чтобы будущие поколения знали историческую правду. Ещё отдельно хочу сказать от себя лично и от всей администрации большую благодарность выразить Арику Арутюновичу Минасян. И за всех тех, кто рядом с ним стоял. Гәымсҭантәи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы еибашьуан 200-ҩык инарзынаԥшуа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахеит 17-ҩык. Дара зегь рыхьӡ хьтәы нбанла ҳҭоурых ианызаауеит. Обиект ргылоуп Аԥсны иҟоу аерманцәа рхеилаки уи ахантәаҩы Алик Минасиани рхарџьала. В 1941 году на фронт ушли сотни гумистинцев. Многие героически сражались, сложили головы и не вернулись к родным очагам. Среди них один из героев Советского Союза, выходец из нашей республики, Арутюн Хачикович Чакрян. Воспитанные на примерах подлинного мужества своих старших, местные жители достойно сражались уже в период нашей войны. Четверо сельчан за заслуги стали героями Абхазии. В наши дни, когда свирепствует неонацизм на Украине, за правду и справедливость вместе с русскими воинами воюют уроженцы Абхазии, в том числе жители Гумисты. Имя одного из них хорошо известно всем нам. Это командир легендарной интербригады «Пятнашка» Ахра Авидзба. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа аҭоурых иагәыласоу афырхацәа рыхьӡ аиқәырхареи абиԥарала аимдареи ишацхраауа. Не было бы одной победы, не было бы и другой победы. Это всё взаимосвязь поколений, поколений героев, которые готовы отстаивать право народа на существование, право развиваться и жить на родной земле. Это очень важно, когда мы сохраняем память о тех людях, которые навсегда вписали своё имя в историю наших народов. Уважаемые соотечественники, всё, что мы делаем, это на благо будущих поколений, на благо детишек, которые в том числе сегодня находятся здесь вместе с нами. Вечная слава героям! Пока мы будем чтить их память, у нас всё будет хорошо. Ещё раз поздравляю вас с этим великим праздником! Акомплекс аҟны убас Гьалаҭатәи атрагедиаан иҭахази аҭынч уааԥсыреи рыхьӡала абаҟа шьақәыргылоуп, уи инаҷыданы Афганистан иҭахаз ақыҭауаа рыхьӡалагьы. Очень важную связь времён. Мы все когда-то жили в единой стране, которая называлась Советский Союз. Мы все до сих пор чтим память тех, кто отстоял нашу свободу и независимость в 41-м, 45-м годах. Мы также вспоминаем сегодня тех, кто сражался во время Отечественной войны народа Абхазии в 92-м, 93-м годах. Мы отмечаем, что и тогда противостояние грузинской агрессии носило характер общечеловеческий. Помимо абхазов, помимо армян, здесь сражались и русские, и русские, этнические русские, и ребята из северокавказских республик, и казаки. Очень важно, что память об этом боевом братстве хранится в сердцах и россиян, и жителей Абхазии. И в этой связи мы отмечаем, что эта память сейчас подпитывает бойцов, абхазских добровольцев, которые наряду с россиянами сражаются на фронтах специальной военной операции и благодаря которым во многом удалось окончательно освободить территорию Курской области. Аиааира 80 шықәса ахыҵра аламҭалаз иаарту амемориалтә комплекс иамҽханакит аспорт аҽазыҟаҵаразы аҭыԥ, ашьапылампыл маҷ азы адәы, ахәыҷқәа рзы ахәмарырҭатә ҭыԥқәа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба ари обиект аргылара шымҩаԥысуази уи шеиҿкааз еизеиҭарҳәеит. Амемориалтә комплекс аргылара аҟны злагала ҟазҵаз аҳаҭыртә бӷьыцқәа ранашьан, аусмҩаԥгатәи аҿаныҳәатә программа иацҵан. День Победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Сергеи Қаџьаиа, Аԥсуа телехәаԥшра.